Wat en moi Dag vör. Bit op de een Schuur, de wi op Puckel kregen hebben. Ja, aver du, dat is uns Fresenweer, dat kehren wi nich, dat leevt wi. Ja. Aver hest du dat denn mitkregen mit de een Mann dor an Ewig Meer? Nee, dor weer ik mit Hoorn to wiet vör. Dor kwamm en Mann op mi daal un fraagt mi, of ik en Einheimischen bün. Dor harr ik ja gliek an seggt, nee, ik bün Tweeheimischen. He wull even van mi weten, worüm Ewig Meer Meer heet un Nöördsee, wat achter Diek ja en Meer is, See heet. Wi harrn ja denn ok noch Groot Meer un so, worüm dat denn so was. Dor heff ik an hum seggt, dat is heel eenfach. Wi willen geern, dat de Touristen hierher kamen un an't Meer Urlaub maken. De sünd denn immer heel baff, dat se an See sitten. Un wi sitten an Nöördsee, moi an't Meer, weetst du, dat Meer för uns, ne? Ja, is wat mit an. Aver hett he sük nich för narr bruukt föhlt? Oh, de hett sük för narr bruukt holen, aver he hett neet weer sük anmarken laten. He is wiedergahn. Mit Tannenknirschen in'n Mund. Ja, aver denn heff ik ja een Vördeel, denn kummt he hier weer. Ja. Ja, denn bit nächst Mal. Gott, oh Gott, nee. Wat en Dag.